Claro, le hago compañía un ratito. Oh, señorita, hola. Mire lo que eran mis padres cuando cumplieron 30 años de casados. ¿Se da cuenta? Uno cree que conoce a la gente que quiere, pero un día, ¡zas! Te das cuenta que son como extraños, que tenían una doble vida. Bueno, es una persona. Puede cometer errores. No se la puede juzgar sin tener todas las pruebas. Además, su mamá es la misma persona que la arropó cuando hacía frío. La misma que la cuidó cuando tenía paperas. Yo nunca tuve paperas. Ay, señorita, abuela, se da cuenta. Esto es muy fuerte, porque ahora a mí me cierra todo. Por eso pienso, si mi mamá tiene un amante, que es el carnicero, pudo haber tenido amantes, no sé, de otros comercios, de otros rubros, ¿me entiendes? Ay, ahora a mí me cierra todo con lo del panadero. Porque el panadero a nosotros nos regalaba rosca para Reyes, pero a mi mamá le daba rosca todo el año. Juan Manuel, espero que no te moleste, pero Agustín insistió en que nos cambiáramos de lugar. Qué lindo. Los dos solos, una cama. ¿Qué te sugiere? Que usted es como el vino Tetrabric. Siempre está en oferta.